No wahala, I don dey go. I don tell you o. I don tell you now as a friend. Make everybody now hear me say I don come meet you now. Make dem know say I don come meet you publicly like this. Since I tire to come meet you inside, so I tell make you come outside. I know why I tell make you come outside. You tell me come outside. Maybe you see me. Dey happen. Maybe you see why no. You're disturbing my life. No, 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 no do now, no do now. I never reach this level. Make I dey go house. I'm not going, Oga. I don tell you finish o. There's nothing you can do about it. I'm not going. I don tell you finish. So why you even carry this boy come here? I don tell you finish. What's up, guys? Good afternoon, good evening, and good morning, depending when this video is meeting you. So, I believe say by now all of una don dey see wetin dey happen between Busy Rex and King JC, and so many people too don dey like drag me enter the matter. You are the cause of it. You're the one that merged them together. You're the one that said they should continue dating and the rest and the rest. Honestly speaking, I'm actually not happy. Like, I'm 100% not happy with what is going on, especially what JC did and what I'm seeing that the mom is doing too. I'm not happy. I'm not in full support of it at all. My hand no join this one at all. There are some things you call a spade a spade, and you call a rod a rod. Now, right now, Busy Rex already don contact me, don call me. He wants me to take him to where King JC TV is, because JC refused to go back home since she came back from the hospital. So I'll be taking him there. She dey one of our friend house, sha. She dey one of our friend house. She say make I no tell anybody, but with this kind of thing dey happen, we need to go fetch her out so she go fit come talk to her mother, make her mother release Busy Rex car. So I'll be taking him there. So just stay tuned, okay? I'll be taking him there. So let's see how it goes, because I'm not even happy with her. I'm not happy with her at all. Let's see how it goes. I'll be taking him there. Thank you very much. Please remember to like, share, and comment. I beg. Click on the like button and follow me. I beg. I beg, I dey beg. Thank you. I no wan talk since. Na because I no wan talk since. You know very well say I no even well. You know say I no well since. I just dey keep myself calm. Jesse, do you know what is happening? What is happening? Jesse, do you know what? You're asking me what is happening, Jesse? I dey see everything because he's literally posting everything. He's posting everything. So I dey see wetin dey happen. You post everything, kill you there. You post everything, kill you there. Oga, dey go, you go trek small. Yes. Now your leg wey you no dey use trek, you go use am trek. Close your mouth. Shut up your mouth. Shut up your mouth. Wait, wait, whose side are you on right now? See, I'm not supporting anybody. I'm not at your side. I'm not at his side. All I want is peace right now. Your fans and my fans, they don dey drag me since. They talk all sorts of wetin they want to put for comment section. What your mom did is wrong. What your brother did is wrong. My mother did not do anything. How your mother go carry, send your brother to go collect Busy car? My mother no send my brother. For offense wey you first, no be you first start this thing, the prank. No be you first start am. Shebi you don prank me before. Even if I don prank you before. And I don prank you before. See, there are levels to prank. You don prank somebody so expensively. This dude pranked me with ritual. And you expect me, and you expect my mother to just stay calm. Okay, but you no get mind dey do prank. Na wetin you mean? You no get mind dey prank somebody. You don prank am one, you don prank am two. Na the first time I be say prank you. Just I dey talk to you, just make you sit down. Make I sit down, I follow you talk. Stand up there. If I dey talk to you, come on, stand up there now. I dey talk to you, you wan sit down? Oya, sit down. Sit down, make I see you. Sit down. You no know wetin don cause for social media right now. See, go everywhere now. Jesse, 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 Jesse forcing herself on Busy Rex. You dey force yourself. You no wan comot. Comot your body. Wetin happen? Your mama wan collect the car. That one na their opinion. Somebody even comment say your mama wan even take car for bride price for your head. Everybody is entitled to their own opinion. Everybody is entitled to say whatever they want to say. I don't care about you. No, you don dey put me for tunnel like this. Because everybody now, they tell me, na me advise you, na me push you enter the thing. Nobody dey even blame you. Na me don carry thing for my head. Just give them a deaf ear. You dey listen to people's opinion about yourself. Take waka there for that thing you talk. You see, man, do anything again. Give them a deaf ear, obvious. If I slap you now, we go fight now. We go fight. Wait, wait, wait. We go fight. See my gown. We go fight. You wan tear my gown? I just buy this gown o. Even if you just go tear am now. We go tear this gown. Wetin you mean by that one? Mama, please, please. I was resting inside when you call me. Say, make I come outside. You wan tell me something. I tell you come inside. You say no, come inside. Why I go come inside? You wan carry this boy come here. This boy, not even guy. This boy, boy, because that person is a boy. Listen, see that this way they talk. I'm not supportive any of these things now wey dey happen like this. Notice I stand with you. I no stand with you. 0 over 100. Me. I no stand with you for this one. This one like this, babe, you fuck up and you need to amend it. Call your mom. Tell your mom to release this car. Say you don dey okay. Your mother say no go fit release the car until he see you say you dey okay. Now go tell your mama say, "Oya, mommy, this is me o. I'm okay. I don come back from hospital." What's too hard for you to do right now? I'm not going because it's not my business. You see Busy Rex, you see my mother, you see the car, you see my brother. All of them should just get out. Me, myself, I don remove my hand. I don talk am before. So like this now, you mean say I don remove my hand. This car no go come back to me. Wetin you mean? I don't know how you want to go collect him car. That one na him problem. But you know how your mother dey behave, abi? I know my mother dey behave now, but him too know how my mother dey behave. No be only me know how my mother dey behave. He know how my mother dey behave. He prank me, talk say I know say my mother get like money, so I have to go back and rewatch those videos. He say my mother like money, so he go use me do ritual, so he go dey pay my mother every month. So all those things, do you know how mentally derailed that thing make me pass through? He dey make, he dey carry me, he dey prank me. Gịnị ka a na-akpọ ya? Ritual prank. This is seriously speaking. I no wan quarrel about this. I no wan fight. I no wan get misunderstanding. Make the car pass. Wait, Mona. I don really, I see, babe. I don talk my own finish. Just find way amend ways with Busy Rex and your mother. Make your mother carry Busy Rex car give am back. I no just wetin to talk again. I'll keep saying it today and tomorrow. You see Busy Rex, you see my mother, you see the car. I no get any business with them. You see they talk, abi? Just get out. You see they talk. You see they talk. You see they talk. You ask me a question and I'm replying to your question. You see they talk. You see they talk. No wahala. I don dey go. I don tell you o. I don tell you now as a friend. Make everybody now hear me say I don come meet you now. Make dem know say I don come meet you publicly like this. Since I tire to come meet you inside, so I tell me you come outside. I know why I tell me you come outside. You come outside. Maybe they come see me. Dey happen. Maybe you see why no go see you. Why no go see when you, this guy just bought this car. He never even, this car never even reach 3 months. He buy that car. He never reach 3 months. Even if the car never reach 1 week, happen. Even if the car never reach 1 week, I don't care. Shebi na him open the matter say the car dey more important than my life. My mother go show am say my life dey more important than the car. Ngwa na abeg, no vex. Anything I wan do, I just talk to your mother. I no dey talk to my mother. My mother go do anything wey she wan do. I will not talk to my mother. I will not say anything to my mother. Busy Rex have to go plead my mother. Anyhow I want things, I mean, to collect him car. Me, I no go involve myself within him car and my mother saga. I don't care about it. That's just my own. No wahala, I no dey talk again. I don dey go because this one don dey hit me for head already. E don dey hit me because like this now, if this car no come back to Busy, you know say I go meet your mother. I go talk to her directly from me. Fine, no problem. You can go. You're welcome. You're welcome to talk to my mother if you want. Talk to your mom. You're welcome to talk to my mother. No go follow am.